Stop. Yuk, jhâlânèpon ana' pangantan, ya. Anni kalabân Aldi, Ferry kalabân Yati. Kepada sang maestro kami, Putri Family. Nyo'ona èrèngan gendhing Pancer Limo. Duh, orèng molja, Imam Santoso. Wa Anis, Mamana Anis. Ada ta' iki, Bu? Tekor sè malem aja. La ollè ana' bulâ Anni Raddhin Aldi ghântheng. Ajhâlâna on-laonan na' poto. Napè polè Feriyati on-laonan. Pelan-pelan, Na', alon-alon tapi pasti. Ana' bulâ sè kaempa'. Eppa' emma' sennengnga tadâ' padâ. Bilâng abâsna dhika atong-rontong. Pajhâlânan nèter kolè nang laè', nèter kolè nang ana' bulâ sè kaempa'. Palèng bâjâ meltas manjâlin. Malem ana' ètèmangè rukun famili. Sanonto bân Putri Famili, Panggung Tayub Putra Madura. Ola-olè, lao' oyang. Lèbârân ana' padâ nyaksè'è. Noro' senneng, noro' bhunga. Anni noro' bhunga. Jhâ' anu, Mas Yoyot. Ngantos komando. Imam Santoso ayana Anni, wa Anis mamana Anni, wa Tuhan wa bisanna, wa Taima ta' katinggalan. Bilâ awi arapan ayana Ferry. Bilâ riwalè anèka mamana Ferry, posat bân ayana Yati, Mas Ria mamana Yati. Sè adhândhân nèna sèmbana dua putri wa Ki Ahnawi laèn. Pajhâlânan nèter kolè nang palèng bâjâ, meltas manjâlin, meltas manjâlin. Wuh! Paè jhâ' genjot aja, iki. Nyo'on èdhi kaulâ dhimèng pottrana, dhimèng ana' Ani jhughân ana' Aldi. Ana' Peri jhughân ana' Yatina. Ngessa'aghiyâ niyadda eppa' bân emma' sè èkaniyat pon bilân mola sanonto pon tekka ongghu. Tekka ènangghâ'aghi Putri Family. Essonna Putra Madura, panggungnga Putra Madura, Pa'. Pintu masuk Putra Madura sè ta' ro-nèro. Betul. Pas èsateng wijaya rekod, kowadâ dua putri jhughân. Safiana, Sefana, hajhâddhâ pon èkabbhuli lè-bâlâ. Saksè'è sadhâjâ bâlâna, anèka pon padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Ana' Ani, ana' Aldi, ana' Ferry, ana' Yati. Malem marokon pamilina, ètemang dikadu-kalè, dikadu-kalè. Sakèng mondur ètemang adu-kalè. Samonto ètemang Putri Family, malar moghâ samporna ana' mulâ, ana' pangantan. Pangantanna kabilang ghi' bhâbhâkalan, bulâ mojhi, bulâ mojhi, tar bâdâ adhika jhudhu bân pastèna. Tar kantos adhika kakabinan, kakabinan ana' bulâ. Mon Anis, arowa labân Iman sabisan. Lè-bâlâna pon padâ noro' bhungana, anèka pon padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Nyawi labân Erpan, jhughân Riwa rowa abisan. Maènga'a bulâ dâ' dhikana Anèna Aldi, pakon rokon bân bhâkalana, bân bhâkalana Ferina Yati. Padâ jhâ' ngala' fitnana kancana. Padâ jhâ' ngala' fitnana kancana, ana' bulâ, ana' pangantan. Mangkèn, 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 hi, mangkèn, hi. Bilâ Ani labân Aldi, arowa Ferry labân Yati, Yati, pon ètekkanè nèko bân Putri Family na' karè ajhânjhi saomorra. Mon dhika padâ kaandi', kaandi'. Salanjhângnga, ma' la padâ èkaandi', èkaandi'. Ra' Mas Oda memana Honin, nèko ngèrèm mabâli tèngka Fitri. Lè-bâlâna nèko pon padâ ongghâ. Nèko pon padâ ongghâ. Bilâ pon tèbâ jhâ' alèrè ka orèng laèn, marghâ pangaterrona pangantan dhika pon tekka. Torè ngèrèm dâri dâjâ, dâri dâjâ, lè-bâlâ. Jhâ' paongghâ polè dâri lao', lè. Nèko padâ ngèrèm. Tengkal, tengkal. Nèko alat salèp dâri dâjâ lao'. Ki. Hah? Sè dâri dâjâ bukka', dâri lao' totop, ya. Sè dâri lao' totop. Adâ', ètotop, la. Ètotop, arè karèna, la. Terros, terros. Ana' Anni rèng Seratin. Buwâna atè. Napè polè jhughân dhikana Aldi, ètèmangngaghi ka Sanonto, tèmangan ma' duka lèna na' poto. Tèmang nèko duka lèyatè, tangkona nèko bâdâ putri pamili, pamili. Ana' Bâri labân Yati, ana' labân Yati. Rassa ongghuna dhika, apolong pon sasabâna, nèko nyonyana'aghi. Sè kaempat bâdâ jhudhu pastèna, eppa' emma' ollè ta' karè rèpot. Ana' kaulâ Anni Ratin, sè kaduwâ na' kodhu rokon Aldi, ma' kodhu rokon. Akembhângnga dhika malathè Anni, ta' kèra èlang bâuna sè raddhin. Dhâggi'na bilâ pon dhâddhi lakè, Anni patoppa' na' dhika songkem bhâktèna dâ' ka Aldi labân Feri. Pateppa' sembhâ bhâktèna, sembhâ bhâktèna ghi-nanggi. Sè adântani wa' duwâ putri labân Zefana, labân Zefana. Sè adântani duwâ putri jhughân Zefana. Iyâ, bâsè cè' raddhinna. Rè-karè sè kaduwâ cekka' jhânjhi, cekka' jhânjhi. Pon rè-karè cekka' jhânjhi, sè kaempa' na' teppa' jhudhuwânna. Sè kaempa' teppa' jhudhu pastèna, teppa' pasanganna. Ana' kaulâ Feri labân Yati, wa' Ati labân Aldi. Ana' Ani jhughân ana' Aldi. Bilâ Feri tantona Yati, ètèmangngaghi kadhuwâ lèyanna ghi-nanggi. Sè malemma è rukun famili. Sè sèyang è putri famili ghi-nanggi. Andika jhughân pon ngèrèm, jhughân pon ngèrèm-ngèrèm. Sanaos dhikana ghi' bhâbhâkalan Ani, dârâ sampè' akakabinan Feri. Mon Ani ko' lè' bâdâ ma' Ajji Nur Hasanah, mamana Lia ta' kadhi. Rasana Yani. Nèko ma' ajhina Rasana, tana tona, Bos Putra Mandiri padâ ngèrèm, ngèrèm. Bos Sadwi Putra, anèko bâdâ mamana Cika. Mamana Lia, mamana Ikma, mamana Rofik Bak Yus. Mamana Yanti ghânèko jhughân mamana Cika, mamana Aan. Tana to ghânèko padâ ngèrèm, ngèrèm. Ènangghâ'aghi dhika Putri Family. Sè malem Rukun Family kowadè duwâ' ghâruwa' pon èpadâteng duwâ' putri sareng Zevana. Èsoting rowa Wijaya Record, èsonna rowa Putra Madura. Pintu masuk tèro Putra Madura, duwâ' putri. Bâjâna Rasana lè, Bos Dwi Putra jhughân pon ngèrèm. Napè polè mamana Cika jhughân pon ngèrèm. Rowa Bak Yus, nyonyana Ali, jhughân marè ngèrèm, ngèrèm. Raksak mani nyonyana Masur pon abhungaè. Andi' ajhât akarjâ'â jhughân sadhâjâ tan-tarètan èyatorana alongghu. Mamana Firjawa mabâli tèngka, mamana Haikal padâ bâdâ ghi-naghi. Mon anèko bâdâ mamana Agnes jhughân. Mamana Agnes, mamana Fatim, padâ long-polong bâksana. Rowa Bak Anis aserro bhunga rasuki, ngabâs lè-bâlâ padâ ghenna-ghenna. Mamana Zaka, Zaki. Kok Mama Fatim. Bilâ Putra Madura bân duwâ' putri, anèko sanonto manyèttong, bân dhika karè andi' jhânjhi, pasenneng bilâ along-polong. Pasenneng bilâ along-polong, Anni Aldi Ferianti. Lè-bâlâna nèko' somat lillah. Anèko' lè padâ kompak. Mamana Mister Wan, pon marè ngèrèm. Mamana Agnes jhughân mamana Tati. Mamana Mitta, anèka pon marè ngèrèm jhughân mamana Sinta. Na' bâdâ mamana Sinta jhughân mabâli tèngka. Mamana Cika jhughân nèko, pon padâ ngèrèm. Sakalangkong pangèstona Mamana Cika. Mamana Cika, jhughân pon marè ngèrèm. Mon anèko Mbak Santola, Mamana Imam. Anèko jhughân pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Sakalangkong sè pangèstona. Sanonto dhika ètèmang, ènangghâ'aghi Putri Family, terro padâ'â dhika èman pon arè-karè cekka' jhânjhi. Pon rè-karè cekka' jhânjhi, Na' Ferry. Niko Bâ' Sani, tantona sareng Bâ' Nafi'a. Mon aniko sabisân marè akarjhâ calon mabâli. Lâ-bâlâna niko pon ngèrèm tandhâ èsto dâ' kadhika kina'ki. Napa polè karowa mamana Rifki, mamana Firda, mamana Ulfa, Ibnada padâ ngèrèm-ngèrèm. Sè kaempa', cara ta' nyarèya laènna, cara ta' nyarèya laèn. Wa' mamana Vina jhughân calon karjhâ marè ngèrèm. Kaulâ mojhi tara padâ ajhudhu, tara sampèyan mè' kaka' Vina. Kina'ki. Mon aniko enna' bâdâ Supriyadi, ayana si kembar Harnawati. Fathur Rahman niko bhisanna Farida mamana Arifil tola' ipul wa' rama ipul. Aniko labân Nyonya Vera. Rowa awa'è, tantona jhughân sahwa mama jârâna lodro. Bilâ ka'issa' mama wa, rowa majârâna lodro, rukun famili. Mila Pak Atmabi, Pak Runahiyun, Pak Musat, Rama Maski, Pak Katigala. Bilâ sahwana rowa ayana Fira, mamana Fira, majârâna sè masola rowa pa-empa', pa-empa'. Rama Mistabi, Rama Asmuni, Rama Masweki, wa Atmura Atmawi. Jaksa. Niko Bu Iyas jhughân padâ ngèrèm. Lila Robek Nyonya Uswatun Hasanah, Mat Saini wa Nyonya Hairani. Lila Roni Nyonya Ila, Kak Sehna wa sè kalèncong. Majâri rukun famili Kadir. Wa Hendrik labân Hawaib, Sahrawi majâri dua putri. Pak Matasan labân Pak Nimbang. Wa Jirasa labân Pak Odra Mamoni. Pak Sumaharu ta' katinggalan. Mbak Ina, arowa Mbak Nur Mariam, Mbok Mariam, mamana Arowa, jhughân Rama Maski majârâna Eson. Wa Awi Erpan majârâna Putri Famili bân Fitri. Mila Mbak Sasa, mamana Gibran, anèka labân pisanna. Rofika, Mbak Rusmawia, tor jhughân Ibu Mona Antia, sè sampun padâ ètangalè. Yuk, Pak Rudi. Rowa sahrawi, majârâna kuwâdhâ dua putri. Rowa tola ipul, majârâna sè masola sèttong. Uswatun Hasanah, majârâna Fitri duwâ'ân Roni Surya Sa'bar. Rowa Sirwan, majârâna Suki Fitri. Rowa Bapa' Moda, bundhâna Agus pon marèngèna. Mami Moda, jhughân ta' katèngghâlân. Rowa Sasana, sè kasambhât mamana Gibran. Rowa Sakwa mamana Rudi Rahbawa, jhughân marèngèna. Rowa Kak Muji. Sirwan, anèka majârâna Fitri, Tompang Rasuki, anèka pon ètarèma. Sakalangkong Sirwan, ma' pangèstona ca'na Anis, labân Imam, dhâddhiyâ dhunnya sè barokah. Rowa Kak Muji, majârâna sè masola duwâ'ân. Rowa Kak Siweng, jhughân majârâna Fitri sèttong. Arowa Baswi, sè majârâna Saronina, arowa duwâ. Arowa Dion, majârâna sè duwâ putri. Bilâ kasènna anèka sè kalènjhâng, majârâna anèka rukun famili. Napè polè Kadir, wa' majâri Surya Dubal. Wa' Henry majâri Fitri sèttong, Hawaib majâri rukun famili. Rowa Sahniweng sè majârâna kuwâdhâna. Jhughân Alifi arowa 2,5 juta sombhânganna. Rowa Kak Lamri Putra Rio Surya lèma' eppal. Sapal lèma' pres, jhughân Sapal arowa, majârâna Lutfi rukun famili. Damar Bulan, Fitri. Sanonto padâ long-polong. Mbak Yus, nyonyana Alifi. Mbak Iyas, Mama Nadila, ghânèka calon karja taon dâteng, madâtengnga Rukun Family. Andi' niyat mandhâr tekka, andi' niyat mandhâr tekka. Bulâ mojhi, Iyas, bulâ mojhi, Imam Brawijaya rèng sè ghântheng. Taon dâteng karja ajughân, malar moghâ masalamet. Moghâ salamet. Rowa bâdâ Risma, tantona sè sabisan, Mbak Sasa mamana Gibran, Iyus mama Alifi, bilâ Mbak Iyus nyonyana Alifi, padâ ngèrèm. Iyus nyonyana Alifi, Arowa mamana Lisa, napa polè mamana? Arowa mamana Firda, mamana Irwan padâ ngèrèm. Napa polè mamana Ulfa? Putri Family, Sakti Wijaya Record, Putra Madura. Mbak Nurul wa' padâ ngèrèm, Aida mama Fauzan, nyonyana Siweng, ghânèka bâdâ Mbak Iyas, jhughân Bu Iyas wa' padâ ngèrèm, mamana Cika padâ bâdâ. Nyonya Fauzan jhughân padâ ngèrèm. Nyonya Siweng jhughân padâ ngèrèm. Padâ mabâli jengka. Rowa Mbak Iyas majârâna sè masola. Mamana Dani nèko bân mamana Ulfa. Arowa marè ngèrèm, la-bhâlâna dhika bânnya' ongghuwân. La-bhâlâna ma' bânnya' ongghu. Putri Family. Terima kasih. Mbak Eres nyonyana sè anjing malam. È dhâlem acara tèma kamanten ècokobaghi ghân ka'dinto bisaos, tor jhughân bhâdhân kaulâ nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong, ngghi. Dâ' sadhâjâ keluarga besar sè ampon aparèng tandhâ pangèsto, malar moghâ maghudhâ ana' sè empa' dhâddhiyâ dhunnya sè barokah. Maka dhâri ka'dinto, pangarep tor pamojhi dhâri bhâdhân kaulâ sakanca Putri Family, malar moghâ ana' sè empa' èbâdhâ'aghi jhudhu pastè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Sanaos samangkèn sè lagghi' kabâdâ'ân bhâbhâkalan, malar moghâ ètolosaghiyâ sampè' ka kabinan tor jhughân mabhunga'a bâdâna rèng seppo sè empa'. Amin, Allahumma amin. Maka kepada sang penata rias dari Zevana, kami serahkan kepada Anda untuk anak yang empat dibawa ke pelaminan Kuade Dua Putri dan juga Zevana.